Saq pertama macam aiq adalah aiq saq suci pada dirinya sendiri dan juga bisa mensucikan kepada yang lain. Apa makna? Aiq senu boleh diminum dan boleh dipakai untuk bersuci. Maraq enten isiq sucian najis, isiq temandiq haid, isiq temandiq junub, ataupun isiq wudu. Ni aiq saq solah ni. Ni macam aiq saq pertama. Saq kedua, araq teparan aran aiq tahirun. Apa maknan aiq tahirun? Wat tahiru huwa tahiru fi nafsih. Wala yutahharu ghairahu, ie nu aiq saq cuma suci laiq dirinya saja, tapi tidak bisa mensucikan kepada yang lain. Maknan aiq musta'mal. Apa aran aiq musta'mal? Ie nu aiq saq kurang dua kulah. Mu mauq tepercit, mauq tepersik isiq aiq basuhan wajib uduq te. Isiq aiq mandiq haid te. Isiq aiq mandiq junub. Nah, sangkaq paling solah mun temandiq haid, temandiq laiq pancoran paling solah. Dendeq temandiq kadu bak. Mun kadu bak mandiq, lebih-lebih aiq saq leq bak nu kurang dua kulah. Mule dengan nine lamun mandiq haid nu iniq bareh ceplek bina nu bulu. Aiq mandiq saq leq bulu nu resit jok aiq saq dua kulah. Berarti aiq senu teparan aran aiq suci pada dirinya sendiri, tapi tidak bisa mensucikan pada yang lain. Artinya apa? Masih kanggo inem memang. Masih tekanggo kelue bisoq beras, laguq beras senu harus beras saq suci. Masih tekanggo persiq, isiq tepersiq iman saq cuma sebatas kotor, ndeq najis. Beda najis dengan kotor. Lamun kotor adalah sesuatu yang nuq serupeh rue rasan laguq masih kanggo jok sembahyang. Wah, tekeduk lindung umpama laiq embung. Betis temasih penoq isiq iraq, impung temasih penoq isiq iraq. Laguq dateng waktu sembahyang, mun tuduq sembahyang ndak apa-apa. Sebatas kotor itu panan. Sah hukum sembahyang, cuma makruh hukum. Nah, lamun najis, sekehal saq ndeq bau jauq sembahyang. Nah, sangkaq lamun tradisi dengan jok timuq-timuq ante mun tumbila giring, pasti naraq leq balen. Saq teparan aran sandal sembahyangan. Jadi sandal sembahyangan senu adalah sandal saq paling mulie nu. Lantaran enggak dong tekadu. Nemen ya sembahyang, ulahan dong saq sembahyang. Walaupun jaq bersih keramik kan. Nah, laguq wah, kadang ini keramik saq bersih, kering, ndeq araq ruang kotoran, nun berhukum najis hukmiyah. Wah, meneq laiq anak ngetun. Mun doang pekering doang, cara wah suciang isiq aiq beleq. Najis hukmiyah jarin. Mun tegulah isiq naen saq dalam keadaan najis, uli selapuq seno najis jari bekeq sujadah to saq senganjeng sembahyang. Nah, sangkaq perlu naraq sandal sembahyang. Nah, sangkaq ie to naraq mule giring mun tumbila sandal sembahyang. Khusus, temen bait aiq uluq lepas. Ie tipaq naen ni menan. Nah, berbeda lamun dengan saq wah ngaji, terutama mantan leq kote-kote. Biase lamun dengan kote nu nggak ngetaun pokok bersih. Lampaq sampai. Kak tu bale lamun araq, kadang araq temue, saq uleq kote misal. Biase entok dateng kadang Idul Fitri, tak kadang araq waktu Zohor. Mun tak uduq uleq jeding uleq lambat coba. Lain cara kadu sandal. Mun telepasang sandal, ndak perlu ni. Toh juga ini sudah bersih, anak tempongo. Toh ini sudah bersih. Tentu bersih laguq anu najis. Sangkaq susah doang popok sujadah teman. Lantaran menurut keyakinan ite, menurut konsep ilmu ite, ente senu baru adalah najis hukum. Nggih, jaq enggak ngetaun dengan pokok bersih. Oleh sebab itu, setiap yang bersih belum tentu suci, begitu. Belum tentu suci. Nanu saq paran aran aiq musta'mal. Aiq saq bakat, aiq saq kurang dua kula, mauq ente persit isiq aiq basuhan mandi wajib te, atau aiq basuhan bisoq muan te saq wudu. Aiq senuq nun bakat siq aiq percikan dari mandi haid, mandi junub, mandi nifas atau wudu itu, maka air itu berubah menjadi suci tapi tidak bisa menyucikan. Artin suci tapi tidak bisa menyucikan, masih tekanggo kadue nginem, cuma ndeq tekanggo kadue sucian najis, ndeq tekanggo kadue wudu, ndeq tekanggo kadue mandi haid, mandi junub dan sebagainya. Nu sekeq bentuk aiq musta'mal. Saq kedue, araq kalen aiq musta'mal senuq engkah tekanggo kadue wudu, mandi haid dan sebagainya, atas dasar saq becampur bekeq barang suci. Barang suci saq becampur. De contoh, araq misal lepas tesabun, laiq serin jeding. Saq bian-bian. Terutama lamun dengan nine nuq. Dengan nine nuq genem bisoq muan siq sabun. Gain nu iris muan ni. Gain iris muan. Kemudian kemalem nyengke suahan telepas sabun leq serin, leq biwih jeding te. Aiq jeding tuah pul. Liwat belincak senggol. Cak. Teriq sabun senuq. Dalem jeding. Kemanca menah berubah salah satu sifat. Ke saq uduq, yuk, akaq mabun sabun aiq seni. Nyeke saq uduq, akaq putih aiq seni. Akaq nyeke saq uduq, akaq lolat aiq seni. Ternyata teteleq-teleq sabun teteriq. Berarti aiq senu adalah aiq musta'mal. Ndeq kanggo tekadu uduq, ndeq kanggo tekadu mandi wajib, baik junub, haid ataupun nifas, ndeq tekanggo kadu sucian najis. Cuma tetep merhukum suci memang. Artin suci, andin tebakat siq aiq senuq, kereng temisal, bakat awak siq aiq senuq, mun tekadu sembahyang kereng saq bakat siq aiq saq wah becampur bekeq aiq sabun baruq, tetep pesah hukum sembahyang. Karena suci memang, tapi suci pada dirinya sendiri, tidak bisa suci kepada yang lain. Begitu. Ya, teparan aran, lamun leq kitab lemaan yang lain aran, campuran mukhalid yang teparan. Campuran mukhalid, campuran saq ndeq bau tepisah. Malah dan aiq kupi seni. Aiq kupi seni aiq musta'mal ni. Aiq musta'mal aiq kupi. Karena wah becampur siq barang suci. Apa siq becampur? Gula. Siq becampur bubuk atau kupi. Berarti wah aiq musta'mal ni. Nah, sangkaq sin saq kupi, teh, termasuk aiq musta'mal, berarti dia hanya suci pada dirinya sendiri. Apa buktinya? Boleh diminum. Nah, cuma dia ndeq kadu uduq. Apa siq uduq baruq aiq kupi, dia ngesah. Karena bekeq aiq Sprite, dan kanggo aiq Coca-Cola. Di marjaq berembe-rembe sugih, dia ndeq tulis aiq Sprite. Lantaran wah termasuk aiq musta'mal, musta'mal isiq campuran barang saq suci unin teparan. Ni siq sugih kadang bisoq meneq doang Coca-Cola siq bisoq. Coca-Cola. Masya Allah. Aiq musta'mal, yang ini suci tu. Ya teparan aran campuran mukhalid unin teparan. Saq wah menyatu jadi satu. Nu aiq saq kedue. Aiq saq ketelun adalah wa najisun ghairuhuma. Adalah aiq najis. Mbe teparan aran aiq najis, yen nu selain macem aiq saq pertame bekeq aiq saq kedue. Namun di dalam kitab lain disebut bahwa teparan aran aiq najis adalah aiq saq kurang dua kulah teteriqin isiq najis. Perhatikan masalah aiq. Lamun aiq sekediq. Aiq sekediq ni. Saq kurang dua kulah. Termasuk lamun segelas aiq nu jauh dari dua kulah ni. Mu teteriqin isiq najis, Aiq seno langsung berhukum najis dia. Langsung berhukum najis. Ndeq araq ampun. Baik yang berubah salaq sekeq sifat saq telu atau ndeq. Mbe sifat aiq saq telu saq iniq berubah? Rue idap embun. Lamun aiq senun sekediq, mun teteriqin isiq najis. Yang berubah atau ndeq tetep najis. Kecuali lamun teteriqin isiq bangken binatang saq ndeq care ngalir daraq lamun tepeleng. Aran dam lincek. Kalau saq ngupi misal, lungun teriq, bangke belincek. Ngepluk tun. Ndeq teteh kupi, angkat bangke belincek. Suci. Ndeq tekawe laguq. Itu kan masalah ndeq tekawe laguq lain masalah, kan laguq suci. Antara belincek seno adalah binatang saq ndeq care ngalir daraq, mun tepeleng. Atau nyengke laloq te saq araq aiq temisal, aiq segelas, aiq putih. Kemudian, mun liwat meong langan julun tuah pedas ruan tu biwin jangke jauq pegang. Berlumuran darah biwih meong seni. Mun liwat tu julun, desaq nyengke laloq ngupi. Atau nyengke laloq inem aiq putih. Telang seberaq, mun tulak malik. Laguq bersih biwih. Mun malik nginem tu aiq saq segelas. Apa hukum aiq saq segelas? Suci dan menyucikan. Kan laguq onos daraq begang biwih meong saq baruq, tetun baruq. Laguq dengan lalo bersih, jok kokoh barang pembersih. Menunten bait hukum siq agama. Jadi, leq enten saq telang seberaq, mun tulak wah dalam keadaan bersih, wah lalo bersih baruq. Jok toyat. Yang pun ini namai saq ukuran kurang dua kulah, maka tetap berhukum suci dan menyucikan. Aku ndeq tekawe sepele. Ndeq masalah kawan, ndeq, cuma yang kan bahas masalah kesuciannya. Begitu. Nah, jari araq si memang najis, saq apabila teriq aiq kodeq, bau ndeq tetep ndeq berhukum najis. Maranten, keletek ale-ale. Lamun leq aiq saq kodeq ndeq bau najis, aiq sano. Laguq lamun tame kantung ndeq keletek ale-ale. Atau kebetulan sekeq dengan misal nuq keriting bulu, mun tame tu bulu, keletek ale-ale. Selak songkoq ndon tame keletek ale-ale. Mun jauq sembahyang, ndeq sah sembahyang. Kembeq lantaran keletek ale-ale seno termasuk najis saq sucin. Lamun teriq leq aiq kodeq, laguq ndeq bau, temapun lamun teriq leq aiq kodeq, laguq ndeq bau temapu lamun araq laiq awak dengan saq sembahyang, laiq pakaian dengan saq sembahyang, atau leq taoq dengan saq sembahyang. Jadi, walaupun kering ruen, tetep nu bangke ni, bangke. Pek-apek di manjaran, keletek ale-ale. Apa bahasa Indonesia ale-ale? Ale-ale. Ale-ale, ndak. Laron. Kelaron, ya? Laron. Biasa, keletek ale-ale nu, makaq-makaq mun lah musim numpuk kan. Jadi, keletek nu harus disapu bersih. Jadi, sampai araq melekat laiq awak, laiq pakaian, ataupun leq taoq saq sembahyang. Najis, ya. Berbeda lamun aiq beleq. Apabila araq aiq beleq, ukuran dua kulah ojok atas, teteriqin isiq najis. Selaman aiq seno ndeq berubah salah sekeq sifat, tetep aiq seno berhukum suci. Ya, beda antara aiq beleq bagi aiq kodeq. Lamun aiq kodeq, yang berubah atau ndeq salah satu sifat, laguq teteriqin siq najis langsung berhukum najis. Lamun aiq beleq, uleq ne iniq berhukum najis, apabila teteriqin siq najis laguq berubah salah satu sifatnya. Begitu. Di manjak beleq no araq setelage atau aiq lingkuq teminsang, ilaguq bangken basung ini impoh. Berubah ruen. Berubah ambun. Berubah idap najis. Najis. Nah, cuma lamun araq najis di dalam lingkuq, araq kaifiat dan tesucian. Umpama lingkuq nu bawot, kemudian aiq beleq, nah laguq, ie lain teriq begang. Salaq lain nyelontak, begangan mutu tipaq. Lime tame. Kemudian tutuq mate mu berubah embu lah. Berubah embu, berubah rue, berubah idap. Kan saq timbaq siq te uduq, kaq meni embu aiq lingkuq seni. Ternyata senter-senter nu pedas rue. Begang ngompan lime. Wah, baq. Berembe enten tesucian, cara tesucian adalah angkat bangkin begang saq lime. Mu adeq. Adeq beromboq aiq senun siq engger. Suahan sejelo, due jelo umpame, ndeq tuah kembeq-kembeq, mu coba timbaq. Ternyata, malik tulak idap solah, embun bagus, ruen solah, suci langsung. Atau lamun tendeq kawan nganti, teromboq siq ite leq aiq di atas. Pasang selang siq aiq lain. Sehingga tulak malik idap rue beke embun maraq enten saq biase, maraq enten sendeqman araq bangkin begang, wah berhukum suci. Ndeq perlu tekuras dan tesucian. Araqan tadeq bae, suahan saq angkat ain najis. Jadi begang nu tangkat, mu tadeq sampe pire-pire jelon, suahan saq beromboq siq aiq engger, mu tetimbaq, lamun tulak utuh sipat saq telu nuq solah malik, berarti secara otomatis aiq senuq berhukum suci. Oleq tekawe nganti ngoneq lalo. Baun teromboq siq amaqan selang. Lemakang aiq saq lainan siq teromboq. Sampe utuh malik sipat saq telu. Menuntan tesucian atau kaifiat tesucian apabila araq najis saq teriq laiq lingkuq. Nimbih ngkurase wah. Apa milu najis mun tekuras enten, selang tenajis. Maq mesin tenajis. Malik begerepet langan seri lingkuq, semua berhukum najis. Adeq bae wah gampang tetatur siq agama. Adeq sampe sekian jelo, beromboq telang sipat saq telu, berhukum suci. Gitu. Nu aiq saq ketelun. Kemudian, wa amma makruhun fahuwa dakhilun tahta tahuri, li'annahu tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Adapun aiq saq tepanasan siq jelo, tame nojok aiq mutlak. Lamun dalam kitab fikih, apa bahasan ulama? Araq empat macam aiq. Pertama, air yang suci pada dirinya sendiri dan juga suci untuk yang lain. Yang kedua, air yang suci hanya suci pada dirinya sendiri, tapi tidak bisa mensucikan yang lain. Ketiga, air najis. Yang keempat, air yang dipanaskan oleh sinar matahari. Nah, laguq tinen ndeq tetamaq. Saq nomor empat ni, air yang dipanaskan oleh sinar matahari. Kembeq nampoq ndeq tetamaq? Alasan adalah lantaran tetamaq aiq saq tepanasan siq jelo nuq nojok aiq mutlak, aiq bagian pertame. Ie nu aiq saq suci pada dirinya sendiri dan juga suci pada yang lain. Nah, cuma lamun aiq saq tepanasan siq jelo, hukum makruh tekari uduq. Makruh hukum tekari uduq. Kembeq nampoq makruh? Dasar hadisnya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah leq sekeq waktu, naha Aisyah radhiyallahu anha, mun siliq sebiniq saq aran Aisyah. Apa dan siliq siq Nabi? Anil musammasi. Dendeq kalu aiq saq tepanasan siq sinar jelo, wahai Aisyah, basen Nabi. Qala, Nabi bebase, "Fa innahu yurisul baras." Lantaran lamun dengan girang uduq, girang mandi, isiq aiq saq tepanasan siq jelo, yaqn timbulan penyakit belang. Sege sementik belang lampaq. Muen doang belang coba, sekiq macem taoq leq semen, mulai bikin batur. Nah, lantaran isiq saq timbulan belang, aib langan leq sekiq dengan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mumbalaq sebiniq ne Aisyah, dendeq bae girang udu ataupun mandi wajib, mandi biase isiq aiq saq musammas. Ape maknen aiq musammas? Aiq saq tepanasan isiq jelo. Wallahu a'lam bishawab.